Why did you do it? You knew the risks. It wasn't my fault, I swear. Let go of me. Stop it, you're hurting him. La pluie martelait les pavés de Montmartre comme un avertissement divin. Mais je n'écoutais rien d'autre que les battements affolés de mon cœur quand la porte de notre appartement s'ouvrit à la volée. Julien se tenait là, trempé jusqu'aux os. Ses yeux sombres braquaient sur moi avec une fureur qui n'était pas la sienne, c'était celle d'Élise. Ma sœur. Qu'il portait encore comme un fardeau invisible. Où est-elle? Gronda-t-il. Et dans cet instant, je sus que cette nuit effacerait tout ce que nous avions feint d'ignorer, nos regards volés, nos silences complices, le feu qui couvait sous la cendre de nos vies ordinaires. Je reculai d'un pas, le souffle court, sentant l'air chargé d'électricité entre nous. Élise avait claqué la porte 2 heures plus tôt. Hurlant des accusations que je n'osais pas affronter, « Tu le regardes comme si c'était toi qui l'aimais. » Ces mots résonnaient encore dans ma tête. Un poison doux qui avait fissuré le mur que j'avais érigé autour de mon secret. Julien avança, son parfum de jasmin et de tabac mouillé envahissant l'espace exigu du salon. Et pour la première fois, je vis en lui non pas l'amant de ma sœur, mais l'homme qui hantait mes nuits solitaires à Paris. Les murs de notre petit appartement haussmannien, niché dans le 18e arrondissement, semblaient se refermer sur nous comme les pages d'un livre maudit. J'avais 22 ans. Alexandre Duval, un étudiant en littérature à la Sorbonne. Fils d'une famille bourgeoise parisienne où les secrets étaient aussi tabous que les amours interdites. Élise, ma sœur aînée de 25 ans, était l'étoile filante de la famille, graphiste freelance. Avec son rire contagieux et ses courbes généreuses qui faisaient tourner les têtes dans les cafés de Pigalle. Et Julien. Oh Julien. 24 ans. Un mélange enivrant de sang français et marocain. Héritage de sa mère immigrée à Casablanca et de son père. Un ouvrier lyonnais. Il était sculpteur. Ses mains calleuses modelant l'argile comme il aurait pu façonner nos âmes tourmentées. Leur dispute avait éclaté lors d'un dîner anodin, autour d'une bouteille de vin rouge de Bordeaux. Quand Élise avait surpris un regard trop long entre nous, un de ces instants fugaces où le monde s'arrête. « Dis-moi la vérité. » Alex, murmura Julien. Sa voix rauque trahissant une vulnérabilité que je n'avais jamais soupçonnée. Il referma la porte derrière lui. Le bruit sec comme un coup de feu dans la nuit. Je sentis mes jambes flageoler. Mon corps trahissant la tempête intérieure que j'avais contenue depuis des mois. Depuis que Julien avait franchi le seuil de notre vie. Apportant avec lui des effluves d'épices orientales et une tendresse brute qui contrastait avec la rigidité de notre éducation catholique. Élise l'adorait. Ou du moins le croyait-elle, moi. Je l'enviais. Je le désirais. Je me haïssais pour cela. Elle est partie chez une amie, répondis-je enfin. Ma voix à peine audible par-dessus le tambourinement de la pluie contre les vitres. Mais il ne bougea pas. Ses yeux scrutant les miens comme s'il y cherchait une absolution qu'il ne méritait pas plus que moi. Nous nous assîmes sur le canapé usé, hérité de notre grand-mère normande. Un verre de cognac entre nous pour noyer l'embarras. Julien raconta leur querelle, Élise l'avait accusé d'être distant. De passer trop de temps à son atelier près de la butte. Sculptant des formes abstraites qui, selon elle, cachaient un vide affectif. Elle pense que je la trompe, dit-il avec un rire amer, passant une main dans ses cheveux noirs bouclés, encore humides. Avec qui? Une muse imaginaire? Je déglutis, sentant la chaleur monter à mes joues. La vérité était plus cruelle, il ne trompait personne. Mais son cœur battait pour un fantôme ou pire.
Pour un frère de substitution qui n'était pas de sang, mais qui partageait les mêmes silences complices. Paris. Cette ville des amours impossibles nous avait piégés dans son labyrinthe de ruelles et de désirs inavoués. Dehors, la tour Eiffel scintillait au loin, indifférente à nos tourments humains. La conversation dévia, comme elle le faisait toujours avec lui. Nous parlâmes de livres Proust et ses madeleines de mémoire perdue, que j'étudiais en cours, de ses sculptures inspirées des contes arabes de sa grand-mère, des djinns et des amours maudits. Pour la première fois, il me confia son doute, et si Élise avait raison? Et si je n'étais pas fait pour elle? Son genou effleura le mien. Un contact accidentel qui envoya une décharge électrique le long de ma colonne vertébrale. Je me figeai, le cœur cognant comme un marteau sur l'enclume. À 22 ans, j'avais embrassé une fois un garçon lors d'une fête étudiante à la Latin Carté. Un baiser fugace noyé dans l'alcool et l'oubli. Mais Julien, il était le désir incarné. Un pont entre mes racines françaises et un exotisme que je n'osais explorer. Tu es fait pour l'art, murmurai-je, évitant son regard, pour créer du beau au milieu du chaos. La nuit s'épaissit, la pluie se muant en averses torrentielles qui isolaient notre bulle du monde extérieur. Julien se leva pour allumer une cigarette. La flamme du briquet dansant sur son visage anguleux, accentuant la courbe de ses lèvres pleines. « Viens avec moi à l'atelier demain, proposa-t-il soudain. Comme si les mots avaient échappé à sa volonté. J'ai besoin de quelqu'un qui comprend. Comprendre quoi? Le poids de nos identités croisées. Le sien d'homme queer refoulé dans une relation hétéronormée. Le mien de jeune gay terrifié par le scandale familial? Élise nous avait présentés comme des amis. Mais chaque dîner partagé était une danse sur le fil du rasoir. Je hochai la tête, scellant ainsi notre pacte silencieux. Quand il partit enfin, laissant derrière lui une trace d'humidité sur le sol, je m'effondrai contre la porte, les larmes se mêlant à la sueur de mon front. Cette nuit avait allumé une mèche, l'explosion ne tarderait pas. Le lendemain matin, Paris s'éveillait sous un ciel gris perle. Les boulangeries exhalant l'odeur enivrante de croissants frais. Élise revint, les yeux rougis, portant un sac de chez Ladurée comme une offrande de paix. Je suis désolée pour hier, dit-elle en m'embrassant sur les 2 joues. Son parfum de vanille masquant à peine l'amertume. À 25 ans, elle était la force de notre duo fraternel. Celle qui avait tenu la barre quand notre père, un professeur d'histoire austère, nous avait quittés pour une vie plus simple en Provence. Mais sous sa carapace, je voyais les fissures, sa peur de l'abandon. Héritée de notre mère décédée trop tôt d'un cancer fulgurant. Julien t'a appelé, demandai-je, feignant l'innocence. Elle secoua la tête, s'affalant sur le canapé. Il m'a envoyé un message. Il veut qu'on parle. Mais je sais qu'il y a quelque chose entre vous deux. Ces mots me transpercèrent comme une lame. Était-ce de la jalousie sororale? Ou une intuition féminine aiguisée par l'amour? Je l'accompagnai à l'atelier de Julien, situé dans une ancienne usine désaffectée près du canal Saint-Martin. Un quartier bohème où les street artistes et les amants maudits se croisaient sous les arches de pierre. L'endroit puait l'argile humide et la résine. Des statues inachevées veillant comme des sentinelles sur nos secrets. Julien nous accueillit avec un sourire forcé. Ses avant-bras couverts de poussière blanche. Son t-shirt moulant révélant les contours de son torse sculpté par des heures de labeur.
Élise se jeta dans ses bras. Un baiser passionné qui me noua l'estomac. Mais quand elle s'éloigna pour admirer une nouvelle pièce, une silhouette androgyne en terre cuite, évocatrice d'un désir ambigu, Julien croisa mon regard. Un éclat y brillait. Un appel muet qui me fit reculer vers l'ombre. La réconciliation fut brève et fragile. Élise rit à ses blagues. Mais la tension persistait. Un fil tendu prêt à rompre. Restez dîner, insista Julien. Et nous acceptâmes. Piégés par la courtoisie française. Autour d'une table improvisée. Nous partageâmes du tagine qu'il avait préparé, un hommage à ses racines marocaines. Avec des pruneaux et de l'amande qui fondaient en bouche comme un pêcher. Le vin coula. Rouge et corsé. Déliant les langues. Élise parla de son dernier projet. Une campagne publicitaire pour une marque de mode inclusive, Julien de son exposition prochaine à la Galerie Mact, moi. Je restais silencieux. Observant la danse de leurs mains entrelacées. Imaginant les miennes à la place. Puis. L'inévitable, Alex. Qu'est-ce qui te ronge? Demanda Élise. Ses yeux verts sont dans les miens. Je balbutiai une excuse sur les examens. Mais Julien intervint, laisse-le tranquille. Chacun a ses démons. Son ton protecteur me fit frissonner. La soirée s'acheva dans la confusion. Élise. Un peu ivre. S'endormit dans les bras de Julien sur le chemin du retour, nous laissant seuls à marcher le long du canal. Les reflets des lumières sur l'eau noire miroitaient comme des promesses brisées. Merci pour hier soir, murmura-t-il. Sa main effleurant mon épaule. Tu m'as écouté comme personne. Je sentis mon pouce accélérer. Le monde se rétrécissant à ce contact. C'est normal, répondis-je. La voix tremblante. Mais rien n'était normal. Nous étions trois âmes enlacées dans un triangle empoisonné. Et la nuit précédente n'avait fait qu'entrouvrir la porte sur l'abîme. De retour à l'appartement, Élise s'effondra sur son lit. Et je m'enfermai dans ma chambre. Le cœur battant la chamade. Allongé dans l'obscurité. J'entendis les murmures de la ville, klaxons lointains. Rires étouffés, et je sus que le basculement avait commencé. Julien n'était plus seulement le petit ami de ma sœur, il était le catalyseur de mon éveil. Un amour interdit qui menaçait de tout consumeur. Les jours suivants furent une torture exquise. Paris. Avec ses parcs en fleurs d'automne, les feuilles orangées du Luxembourg craquant sous les pas semblaient conspirer contre ma raison. Je croisai Julien par hasard. Ou peut-être pas, à un café volé près de l'Opéra. Où il m'offrit un espresso serré et un sourire qui creusait des fossettes sur ses joues olives, une promenade impromptue le long de la Seine. Discutant de Rimbaud et de ses amours bohèmes. Élise. Aveugle à la tempête, planifiait leur week-end à Deauville. Parlant de dunes et de dîner aux chandelles. Il t'adore? Tu sais, me dit-elle un soir. En peignant ses cheveux roux devant le miroir. Comme un frère. Le mot me brûla comme de l'acide. Frère? Non. J'étais l'ombre dans son désir. Le reflet queer qu'il n'osait nommer. Un soir. Tout implosa. Élise était sortie avec des collègues. Me laissant seul avec mes livres et mes tourments. La sonnette retentit comme un glas. Julien. Encore lui. Les traits tirés. Une bouteille de champagne à la main. Pour fêter ma nouvelle sculpture, expliqua-t-il. Entrant sans attendre d'invitation. Nous trinquâmes.
Le bulle pétillant sur nos langues comme des étincelles. L'alcool délia nos langues. Et bientôt, les confessions affluèrent. Il parla de son enfance à Lyon. Ballotté entre mosquée et église. Un garçon sensible moqué pour sa douceur. J'ai toujours su que j'étais différent, avoua-t-il. Ses yeux fixés sur le mien. Avec Élise. C'est facile. Conventionnel. Mais avec toi. Il s'arrêta. Le souffle court. Je posai ma main sur la sienne. Un geste audacieux qui scella notre destin. Nos lèvres se rencontrèrent. Un baiser salé de larmes et de champagne. Chargé de tous les non-dits. Paris. Témoin muet. Scintilla dehors comme pour applaudir notre chute. Le baiser dura une éternité. Un vortex qui aspira le temps et la raison. Julien me serra contre lui. Ses mains puissantes glissant sous mon pull. Explorant la peau de mon dos avec une urgence qui trahissait des mois de répression. J'étais perdu en lui, son goût de tabac et de miel. Son corps ferme pressé contre le mien. La barbe naissante qui râpait ma joue comme un rappel de sa masculinité brute. À 22 ans, je n'avais jamais connu cela, un désir si viscéral qu'il effaçait la peur. La culpabilité. Le fantôme d'Élise planant au-dessus de nous. Nous nous écroulâmes sur le tapis du salon. Riant nerveusement entre deux souffles. Nos vêtements formant un tas désordonné comme les ruines d'une vie antérieure. Qu'est-ce qu'on fait, haltai-je quand nous reprîmes haleine. Nos fronts collés. Le monde extérieur réduit à un bourdonnement distant. Julien caressa ma joue. Son pouce traçant la ligne de ma mâchoire. On vit? Alex. Pour une fois, on vit sans mensonge. Ces mots étaient un baume. Mais aussi une sentence. Élise rentrerait bientôt. Et avec elle, la réalité nous rattraperait comme une vague furieuse. Nous nous rhabillâmes en silence. Le champagne éventé sur la table comme un témoin accusateur. Il m'embrassa une dernière fois. Un baiser tendre, presque chaste. Avant de partir dans la nuit parisienne. Seul. Je fixais le plafond craquelé. Le cœur gonflé d'une joie terrifiante. J'étais gai. Pleinement. Et amoureux d'un homme qui aimait ma sœur. Quelle ironie cruelle dans cette ville des Lumières. Où l'amour était célébré mais les cœurs brisés tolérés en silence. Le lendemain, la culpabilité me rongea comme un acide. Élise revint rayonnante. Racontant sa soirée avec animation. Ignorant le chaos qui bouillonnait en moi. Julien m'a appelé ce matin. Il veut qu'on parte en week-end ce samedi. Son excitation était un poignard. Je hochai la tête mécaniquement, prétextant un cours pour m'éclipser. À la Sorbonne, assis dans l'amphithéâtre bondé. J'écoutais distraitement une leçon sur Balzac et ses passions interdites. Mais mon esprit vagabondait vers Julien. Était-ce de l'amour? Ou un simple feu de paille allumé par la dispute? Le soir, un message de lui illumina mon téléphone, pense à toi. Atelier demain? Élise ne vient pas. Mon pouls s'emballa. J'acceptai, scellant ainsi notre double vie naissante. L'atelier devint notre sanctuaire secret. Sous les arches du canal. Entouré de statues tourmentées, des torses nus entrelacés dans des étreintes ambiguës. Nous nous retrouvions. Julien me montrait ses esquisses. Ses doigts tachés d'argile effleurant les miens.
Regarde ça, disait-il, traçant une courbe sur le papier qui mimait le creux de mon dos. Nos conversations déviaient toujours vers l'intime, ses doutes sur son identité. Bisexuel refoulé par une éducation conservatrice, mais peur d'être rejeté par ma famille. Élise en tête. Elle mérite mieux, murmurait-il. Mais ses yeux contredisaient ses mots. Brillant d'un appétit pour moi qu'il ne masquait plus. Un après-midi, alors que la lumière filtrant par les vitraux improvisés peignait nos corps en mosaïque, il me prit dans ses bras. Nos lèvres se scellant dans un baiser plus profond. Plus affamé. Nous fîmes l'amour là. Sur une couverture jetée à terre. Nos gémissements étouffés par le ronronnement des péniches d'or. C'était pur. Sauvage. Un acte de rébellion contre les normes qui nous étouffaient. Pourtant, la kermesse de la culpabilité ne s'estompait pas. Élise remarqua mon humeur erratique. Mes absences prolongées. Tu es bizarre ces temps-ci, dit-elle un soir, en picorant un plateau de fromage. C'est à cause de Julien? Il t'a dit quelque chose? Son intuition me terrifia. Je niai. Mais le mensonge pesa comme un boulet. Julien et elle partirent pour Deauville. Et pendant leur absence, je déambulais seul dans Paris, visitant les lieux de notre complicité, le Pont des Arts, où les cadenas d'amour rouillés symbolisaient nos chaînes invisibles, le Marais. Quartier gai vibrant de vie, où je m'aventurais pour la première fois dans un bar au néon rose, observant des couples comme le nôtre, libres et fiers. Cela me donna du courage. Mais aussi de la tristesse. Notre amour était une fleur piétinée dans l'ombre. Ils rentrèrent bronzés, enlacés. Et je feignis la joie. Mais une dispute éclata le soir même, Élise accusa Julien de froideur, sentant son esprit ailleurs. C'est Alex. N'est-ce pas? Tu passes plus de temps avec lui qu'avec moi, hurla-t-elle. Les larmes aux yeux. Julien blêmit. Moi je me figeais dans la cuisine. Un couteau à la main pour trancher des légumes. Le silence qui suivit fut assourdissant. C'est ridicule, répondit-il d'une voix tendue. Mais Élise n'en démordit pas. Elle partit en claquant la porte, me laissant seul avec lui. Elle sait, murmura-t-il, s'approchant. Nos corps se heurtèrent dans une étreinte désespérée. Un baiser chargé de remords et de passion. Je l'aime, Alex. Mais toi? Tu es mon évidence. Ces mots me brisèrent et me reconstruisirent à la fois. La tempête s'amplifia. Élise ne rentra pas cette nuit-là. Envoyant un message laconique, « J'ai besoin d'espace ». Julien et moi passâmes la soirée aérée dans l'appartement, buvant du whisky pur malt. Nos confessions se déversant comme un torrent. Il parla de son premier amour. Un garçon rencontré à l'école d'art à Lyon. Une idylle brisée par la honte familiale. J'ai fui vers Paris pour recommencer. Mais avec Élise. C'était un compromis. Moi, je lui confiais mes nuits solitaires. Mes fantasmes inspirés par ses photos sur Instagram. Avant même de le connaître. Nous rîmes. Pleurâmes. Et finîmes enlacés sur mon lit. Nos corps entremêlés dans une danse lente et sensuelle. Pour la première fois, je me sentis entier. Aimé pour ce que j'étais, un jeune homme français en quête d'identité. Dans une ville qui tolérait l'amour sous toutes ses formes. Mais le matin apporta la réalité. Élise revint, les yeux gonflés.
exigeant des explications. Qu'est-ce qui se passe vraiment? Demanda-t-elle. Nous confrontant dans le salon. Julien et moi échangeâmes un regard. Et dans cet instant, la vérité jaillit comme une fontaine. Je t'aime, Élise. Mais je suis aussi attiré par Alex. Les mots tombèrent comme une guillotine. Elle recula. Le visage déformé par la trahison. Mon propre frère? Comment avez-vous pu? Hurla-t-elle. Des sanglots secouant son corps. Je tendis la main, mais elle la repoussa. Vous êtes des monstres. Elle partit, emportant avec elle un morceau de mon âme. Julien me serra contre lui. Murmurant des promesses vides, on va arranger ça. Mais je savais que rien ne serait plus comme avant. Paris. Indifférente. Continuait son ballet éternel. Tandis que notre triangle se muait en drame shakespearien. Les semaines suivantes furent un purgatoire. Élise déménagea chez une amie à Belleville. Un quartier multiculturel où les odeurs d'épices indiennes se mêlaient aux champs de rue. Elle m'évita, bloquant mes appels, ne répondant qu'à Julien par des messages froids. Lui et moi tentâmes de construire quelque chose, des dîners aux chandelles dans des bistrots cachés du Marais. Des promenades nocturnes sous les étoiles artificielles des Champs-Élysées. Son amour était un feu ardent. Ses caresses un langage que je découvrais avec émerveillement. À 24 ans, Julien était un amant attentif. Mélangeant tendresse orientale et passion latine. Me faisant sentir désiré. Vivant. Tu es ma muse, me disait-il en modelant mon portrait en argile. Capturant mes traits vulnérables avec une précision qui me faisait rougir. Pourtant, la culpabilité me hantait. Je rêvais d'Élise. De son rire perdu. De notre enfance partagée dans notre maison de banlieue parisienne. Jouant au chevalier sous les chênes centenaires. Un soir, je la confrontai devant son immeuble. Sous une pluie fine qui nous ramena à cette nuit fatidique. Pardonne-moi, suppliai-je. Les larmes se mêlant à l'eau du ciel. Elle me fixa, son visage durci par la douleur. Tu l'as volé? Alex. Mon amour. Mon futur. Mais dans ses yeux, je vis une faille, non pas de la haine, mais une tristesse profonde. Un deuil de l'illusion hétéro qu'elle chérissait. Je ne l'ai pas volé. Il était déjà à moi. En secret. Elle s'effondra en pleurs. Et pour la première fois depuis des semaines, nous nous embrassâmes un baiser fraternel. Chargé de pardon naissant. Julien organisa une rencontre à trois. Dans un café neutre près du Louvre. Où les tableaux de maître semblaient juger nos fautes. L'air était lourd de non-dits. Le serveur nous servant des cafés crème avec une discrétion professionnelle. Élise parla la première, j'ai vu un thérapeute. Il dit que j'ai idéalisé notre relation. Julien. Mais ça fait mal de savoir que c'était avec lui. Elle me regarda. Et je lus dans ses yeux une compréhension nouvelle. Alex. Tu es mon frère. Je t'aime. Mais ça? C'est trop? Julien prit sa main. Puis la mienne. Formant un cercle fragile. Je vous aime tous les deux. Pas de la même façon, mais profondément. Les larmes coulèrent. Et dans ce moment de vulnérabilité partagée, un pont se tissa.
Pas de happy end immédiat. Mais une trêve humaine. Imprégnée de la valeur de l'honnêteté. La réconciliation fut laborieuse. Comme sculpter une statue dans du marbre récalcitrant. Élise accepta de nous voir séparément. D'abord avec Julien pour clore leur chapitre. Puis avec moi pour rebâtir notre lien fraternel. Paris. Avec sa thérapie infinie de rues sinueuses et de cafés introspectifs, devint le décor de nos guérisons. Je passais des après-midi au jardin des Tuileries, observant les amants hétéros et homos se tenant la main sans crainte, envieux de leur liberté. Julien m'accompagnait parfois. Sa présence un ancrage dans la tempête. Regarde-les, disait-il, pointant un couple d'hommes âgés partageant un banc. C'est nous. Dans 30 ans, ces mots me remplissaient d'espoir. Un futur possible au-delà du scandale. Mais les ombres persistaient. La famille apprit la nouvelle par un oncle curieux. Et les appels fusèrent, c'est une phase. Alexandre. Élise est dévastée. Ma grand-mère, pieuse bretonne, pria pour mon salut spirituel, m'envoyant des missels à noter. Je me sentis isolé. Un paria dans ma propre lignée française, où l'homosexualité était chuchotée comme un vice colonial. Julien, avec son héritage mixte, comprenait, ma mère à Casablanca m'a renié quand je lui ai dit pour mon premier petit ami. Mais le temps guérit. Inch'Allah. Nous nous réfugions dans son atelier, où l'argile devenait métaphore de nos formes en mutation. Une nuit, alors que je modelais un buste d'Élise, un geste de réparation. Il m'embrassa le cou, ses mains guidant les miennes. Tu es talentueux, murmura-t-il. Notre amour physique s'approfondit. Un mélange de tendresse et de sauvagerie qui me faisait crier son nom dans l'obscurité. Élise. De son côté, fleurit dans l'adversité. Elle lança une série d'illustrations sur l'amour queer pour une revue en ligne, canalisant sa douleur en art. C'est thérapeutique, me confia-t-elle lors d'un déjeuner à la brasserie Lip. Son lieu favori pour les confidences. À 25 ans, elle rayonnait d'une maturité nouvelle. Ses cheveux teints en auburn cascadant librement. J'ai réalisé que je t'enviais. Alex. T'as courage de t'aimer tel que tu es. Ces mots étaient un cadeau. Un pardon tissé de fil d'or. Nous parlâmes des heures, riant de nos souvenirs d'enfance les étés à Biarritz. Courant nus sur la plage avant que la pudeur ne nous rattrape. Julien est à toi maintenant, conclut-elle avec un sourire teinté de mélancolie. Traite-le bien. Il mérite l'authenticité. Le drame culmina lors de l'exposition de Julien à la Galerie Macht, dans le 16e arrondissement chic. La salle bourdonnait d'artistes et de critiques. L'air embaumé de parfums coûteux et de vins pétillants. Sa pièce maîtresse, une sculpture tripartite. 3 figures enlacées Élise. Alexandre. Julien symbolisant l'amour sous toutes ses facettes. Inspiré de notre chaos. Élise était là. Élégante en robe noire. Moi en chemise blanche ajustée. Julien en costume sombre qui accentuait sa silhouette athlétique. Quand le rideau se leva, un murmure parcourut la foule. C'est personnel, expliqua-t-il au micro. Sa voix ferme. L'amour n'est pas une ligne droite, c'est un triangle. Parfois brisé. Mais toujours beau dans sa vérité. Élise applaudit la première. Ses yeux humides croisant les miens. Dans ce moment,
Je sentis la kermesse se dissoudre, nous étions guéris. Non pas parfaits, mais humains. Après l'exposition, nous fêtâmes dans un cabaret underground du Marais, où des performés drag chantaient Edith Piaf avec une ferveur queer. Élise dansa avec un inconnu. Libérés, Julien et moi nous embrassâmes ouvertement, nos lèvres scellant un vœu silencieux. Je t'aime, murmura-t-il contre ma peau. À 22 ans, je me sentis renaître. Un papillon émerge d'un cocon familial fissuré. Mais la vie, cruelle dramaturge, réservait encore un twist. Le lendemain, un appel de notre oncle, Élise était enceinte. Pas de Julien d'une aventure passagère lors de sa pause. Le choc nous frappa comme une lame. C'est une fille, annonça TL. Palme mais résolue. Et je la garderai. Seul. Cette révélation nous unit plus que jamais. Julien offrit son soutien platonique, aidant Élise à trouver un appartement plus grand près du Père-Lachaise, où les tombes centenaires rappelaient la fugacité de la vie. Moi, je devins l'oncle protecteur, imaginant déjà des promenades avec la petite dans les parcs parisiens. Notre amour à Julien et moi grandit dans l'ombre de cette nouvelle vie, des matins paresseux dans son lit. Des voyages improvisés à Marrakech pour rencontrer sa famille élargie, qu'il accueillit avec une tolérance islamique moderne. Tu es son bien-aimé, dit sa mère en me serrant dans ses bras. Ses yeux noirs remplis de sagesse. Paris s'effaça temporairement, remplacé par les soupes colorées et les appels à la prière. Un contraste enrichissant qui solidifia notre lien. De retour, Élise accoucha par un printemps pluvieux. La petite Louise voyant le jour dans une clinique du 7e arrondissement. Nous fûmes là tous les deux. Julien tenant sa main comme un frère. Moi berçant le bébé aux yeux verts comme sa mère. Elle a ta force, dis-je à Élise, qui souriait faiblement. Épuisée mais radieuse. Ce moment cristallisa notre valeur humaniste, l'amour n'exclut pas. Il multiplie. Julien et moi adoptons un rythme, des nuits passionnées entrecoupées de visites familiales, où Élise nous taquine sur notre « nid d'amour » à Montmartre. À 24 ans, il expose à nouveau ses œuvres plus lumineuses, imprégnées de notre résilience. L'été arriva comme une bouffée de liberté. Les terrasses de Paris débordant de rire et de vin rosé. Julien et moi louâmes un petit appartement à Saint-Germain-des-Prés pour un mois. Un cocon où notre romance s'épanouit sans entrave. Les matins, nous flânions au marché aux fleurs, achetant des bouquets de lavande qui embaumaient nos jours. Imagine notre vie ici, murmurait-il. Ses doigts entrelacés aux miens. Indifférent au regard curieux. À 22 ans, je m'habituais à cette visibilité, un baiser volé sous les arcades. Une main sur la cuisse dans le métro bondé. C'était libérateur. Un coming out quotidien qui effaçait les cicatrices du passé. Élise, avec Louise, s'installa dans une routine sereine. Elle rencontra un homme. Un musicien breton nommé Ronan. Au dreadlock et au sourire contagieux. Lors d'un concert au Bataclan. Il est gentil, me confia-t-elle lors d'un pique-nique au bois de Boulogne. La petite gazouillant sur une couverture à carreaux. Pas comme Julien. Mais réel. Je souris. Soulagé de la voir guérir. Notre frère-sœur lien se renforça, des soirées-jeux où Julien racontait des contes marocains. Élise chantant des berceuses françaises.
Moi lisant des extraits de Gide sur l'immoraliste. Louise. Avec ses boucles naissantes, unissaient nos mondes fracturés. Mais le drame rôdait toujours. Sous forme de jugements sociétaux. Lors d'une réunion familiale en Normandie. Notre tante, une bigote invétérée, cracha son venin, c'est contre nature. Alexandre pense à l'héritage du Val. Élise l'a remis à sa place d'un « l'amour est amour ». Tante. Louise aura des oncles formidables. Julien. Stoïque. Serra ma main sous la table. Cette défense sororale me toucha profondément. Un rappel de sa force inébranlable. Plus tard, sur la plage de Deauville où ils s'étaient aimés, nous marchâmes nu-pieds dans le sable. Les vagues léchant nos chevilles. Merci d'être toi, dis-je à Élise. L'étreignant. Elle rit, et toi? D'avoir osé. Julien S. Exposition suivante. À l'Institut du monde arabe. Fusionna ses racines, sculpture mêlant calligraphie islamique et nu masculin. Explorant l'identité queer dans un contexte post-colonial. La presse s'emballa, le qualifiant de « voix courageuse ». Lors du vernissage, Élise vint avec Louise dans les bras. Ronan à ses côtés. « C'est magnifique » murmura-t-elle à Julien. Un pardon silencieux dans les yeux. Nous trinquâmes au champagne. Un toast à la résilience. Ce soir-là, rentrant avec Julien, nous fîmes l'amour avec une intensité nouvelle. Nos corps célébrant la victoire sur les ombres. Pourtant, une crise personnelle me frappa, une dépression sournoise. Née du poids des attentes. À la Sorbonne, mes notes chutèrent, les nuits. Les doutes m'assaillaient. Et si je ne suis pas assez pour lui, confiai-je à Julien un soir. Blotti dans ses bras. Il m'emmena en thérapie. Un psychologue queer du Marais qui m'apprit à embrasser mon identité. Tu es suffisant, insista Julien. Ses yeux sombres remplis de ferveur. Élise organisa une intervention amour. Nous réunissant pour un dîner où elle partagea ses propres luttes postpartum. On est une famille atypique, dit-elle. Levant son verre. Mais la nôtre. L'automne apporta un tournant romantique, Julien me demanda en mariage lors d'une croisière sur la Seine. Sous les ponts illuminés. Épouse-moi. Alex. Pas pour la société. Mais pour nous. À genoux sur le pont. Bague en argent gravée d'un verre de rumi. Il pleurait. Je dis oui. Le cœur débordant. Élise fut la première informée. Hurlant de joie au téléphone, un mariage gai du Val. Maman serait fière. Nous planifiâmes une cérémonie intime à la mairie du 4e. Suivie d'un festin marocain-français. Mais la kermesse revint sous forme d'un accident, Julien trébucha dans son atelier. Se fracturant le poignet. Immobile. Vulnérable. Il dépendit de moi pour tout bain. Repas. Caresse. Ce rôle inversé renforça notre lien. Me révélant sa fragilité sous la force. Tu es mon roc, murmura-t-il. Nos nuits devenant des veillées tendres. Élise apporta des bouquets de son jardin communautaire. Louise babillant des encouragements. Guéri. Julien sculpta une pièce commémorative, deux mains entrelacées. Brisé mais réparé. Noël approcha. Et nous célébrâmes ensemble, un sapin décoré de souvenirs, la première sculpture de Julien.
Un dessin d'Élise enfant. Ma thèse sur l'amour queer en littérature. Autour de la table. Avec Ronan et Louise. Nous rîmes. Chantâmes. Pleurâmes. À l'amour qui guérit, porta Élise. Dans les yeux de Julien, je vis notre futur voyage. Enfant peut-être. Une vie tissée de couleurs. Le printemps 2026 éclosit avec des promesses nouvelles. Notre mariage fut un vortex d'émotions, la mairie bondée d'amis du Marais. Élise en témoin rayonnante. Louise portant les alliances dans un panier de fleurs. Julien, en costume blanc, prononça ses vœux en darija et français. Ces mots un poème d'amour éternel. Tu as basculé ma vie cette nuit-là. Et je ne regrette rien. Nos lèvres se joignirent sous des applaudissements. Un baiser scellant notre union devant Paris. Témoin éternel. La lune de miel nous mena au Maroc. À Essaouira. Où les vents atlantiques chantaient des berceuses. Nous marchâmes sur les remparts. Main dans la main. Visitant les médinas où Julien raconta ses ancêtres commerçants. Ici, l'amour est fluide, dit-il. M'embrassant sous un ciel étoilé. Nos nuits étaient un feu d'artifice sensuel. Nos corps explorant des plaisirs lents. Imprégnés d'épices et de sel marin. De retour, la routine s'installa doucement, moi finissant mes études. Julien enseignant la sculpture à l'école des Beaux-Arts. Élise lançant son studio avec Ronan. Mais la vie, impitoyable, testa notre bonheur. Une offre professionnelle pour Julien, une résidence d'artiste à New York. 6 mois. Viens avec moi, implora-t-il. À 23 ans maintenant, j'hésitais ma thèse. Élise. Louise. Paris est notre racine, arguai-je. Les disputes éclatèrent. Écho de celle fatidique. Tu as peur de l'engagement, accusa-t-il. Non. C'était la peur de perdre ce fragile équilibre. Élise médiationna lors d'un dîner tendu, allez-y. Je gérais. L'amour voyage. Inspiré. Je partis. Nos adieux à l'aéroport, un baiser salé de larmes. New York fut un choc, gratte-ciel impersonnel contrastant avec les charmes parisiens. Julien sculpta avec ferveur. Ses œuvres explorant l'exil queer. Moi, j'écrivis dans un café de Brooklyn. Ma thèse se muant en roman semi-autobiographique sur notre triangle. Les nuits. Nous dansions dans des clubs de Chelsea. Libres dans cette ville arc-en-ciel. Mais la distance pesa, appel nocturne avec Élise. Où elle confia ses doutes avec Ronan. L'amour change. Mais persiste, dit-elle. Julien rentra bronzé. Nos retrouvailles un tourbillon passionné. Élise donna naissance à un garçon. Théo. Avec Ronan une famille élargie qui nous enveloppa. Nous devînmes oncles fiers. Gâtant les enfants lors de pique-niques au canal de l'Ourcq. Notre amour mûrit, moins flamboyant. Plus profond. Ponctué de voyages un été en Provence. Récoltant des lavandes sous le soleil provençal. 1 an plus tard, la tragédie frappa, notre grand-oncle. Le dernier pilier familial. Mourut d'une crise cardiaque. L'enterrement à Rouen fut un rituel de deuil. Où Élise et moi pleurâmes ensemble. Julien nous soutenant en silence. La famille. C'est ce qu'on choisit, murmura-t-il. Serrant nos mains.
Ce loss nous unit, transformant le chagrin en gratitude pour nos liens vivants. Julien S. Carrière décolla, une expo solo au Centre Pompidou. Célébrant l'amour interculturel. Élise illustra le catalogue. Un cercle artistique complet. Lors du vernissage, Louise et Théo coururent parmi les invités. Symbole d'innocence. Tout a basculé cette nuit-là, dit Julien dans son discours. Mais pour le meilleur. Ma thèse défendue. Je publiai mon roman. Dédié à Élise et Julien. Mes amours platoniques et charnels. Les critiques louèrent sa sensibilité LGBT. Un best-seller modeste qui ouvrit des portes. Nous achetâmes une maison à Montreuil. Un quartier multiculturel où les jardins potagers fleurissaient comme nos espoirs. Les années s'écoulèrent comme les eaux de la Seine. Fluides et inexorables. À 26 ans, Élise épousa Ronan lors d'une cérémonie celtique en Bretagne. Vent marin et cornemuse en fond. Julien et moi dansâmes jusqu'à l'aube. Louise et Théo semant des pétales. Tu es heureuse, demandai-je à Élise sous les étoiles. Oui. Et toi? Son sourire était ma réponse. Notre couple affronta des tempêtes, une infidélité mineure de Julien lors d'un voyage à Berlin, un baiser ivre dans un club techno. La douleur fut aiguë. Un écho de la trahison initiale. Pourquoi, hurlai-je dans notre cuisine. Assiette brisée au sol. Il pleura, confessant l'insécurité face à mon succès croissant. La thérapie nous sauva. Session où nous disséquâmes nos peurs, son héritage d'abandon. Mon syndrome de l'imposteur. Je choisis toi. Chaque jour, jura-t-il. Nous renaquirent plus forts. Nos nuits redevenant des sanctuaires de confiance. Élise lança une fondation pour mères célibataires. Inspirée de son parcours. Aidant des femmes immigrées comme la mère de Julien. Nous nous impliquâmes. Organisant des ateliers d'art-thérapie. Louise, à 5 ans, dessina notre famille élargie, 3 adultes. 2 enfants. Un chien imaginaire. C'est beau, dit-elle. Et nous pleurâmes de rire. À 28 ans, Julien et moi adoptons un enfant, un garçon de 4 ans. Amir. D'origine syrienne. Recueilli après la guerre. Les démarches furent un marathon bureaucratique. Mais tenant Amir dans nos bras lors de la première rencontre, ses yeux noirs curieux. Nous sûmes que c'était juste. Élise fut marraine. Ronan parrain. Une famille choisie impeccable. Élever Amir fut une leçon d'humilité, nuit blanche. Rire contagieux. Ses premiers mots en arabe chantés comme une berceuse. Paris évolua avec nous, le Marais plus inclusif. Des prides plus massives. Nous participâmes. Bannière arc-en-ciel en main. Amir sur nos épaules. Papa Alex. Pourquoi les drapeaux, demanda-t-il. Pour l'amour de tous, répondis-je. Le cœur gonflé. Un cancer frappa Élise à 30 ans. Un diagnostic fulgurant comme celui de notre mère. La terre s'effondra. Julien et moi devînmes ses piliers. Veillant à l'hôpital Necker. Ronan gérant les enfants. Battez-vous pour moi, implora-t-elle. Sa main frêle dans la mienne. Les chimios furent un enfer. Mais son esprit d'artiste la porta, elle peignit des toiles vibrantes depuis son lit. Des explosions de couleurs contre l'ombre. Pour Louise et Théo, disait-elle. Nous luttâmes ensemble.
Collecte de fonds. Essai clinique. Julien sculptera une pièce pour elle, une femme ailée. Symbole de résilience. Miraculeusement, la rémission vint au printemps. Fleur de cerisier comme un signe. Élise sortit. Plus frêle mais invincible. J'ai vu la mort, confia-t-elle lors d'une promenade au Luxembourg. Et j'ai choisi la vie. Merci à vous. Ce combat approfondit nos liens. Une valeur humaniste gravée dans nos âmes, la vulnérabilité unie. Amir grandit. Un mélange de nos mondes, apprenant le français. L'arabe. Modelant l'argile avec Julien. Lisant avec moi. À l'école, il défendit un camarade harcelé pour son orientation. Écho de nos luttes. L'amour est fort, dit-il. Nous rappelant l'innocence. À 35 ans, notre vie était un tapestry riche, Julien. Professeur renommé. Exposant mondialement, moi. Auteur acclamé. Enseignant à la Sorbonne, Élise. Activiste. Mère de 2. Épouse épanouie. Amir. Adolescent curieux. Nous défiait avec ses questions sur l'identité, suis-je gay comme vous? Nous répondîmes avec honnêteté. Guidant son chemin sans imposer. Un retour aux sources, un voyage en Normandie. Visitant la maison familiale. Les fantômes du passé disputent. Secrets s'apaisèrent sous les pommiers en fleurs. Tout a commencé avec une dispute, rit Élise. Toastant au cidre. Et regardez-nous maintenant. Julien et moi traversâmes une crise de milieu de vie, routine installée. Désirs assoupis. Une retraite à Bali raviva la flamme méditation au lever du soleil. Nuit torride sous les étoiles tropicales. Tu es toujours mon basculement, murmura-t-il. Nos corps redécouvrant l'urgence. Élise écrivit un mémoire sur sa maladie. Best-seller qui inspira des milliers. Nous lançâmes une fondation commune, Amour basculé. Soutenant familles LGBT et survivants du cancer. Louise et Théo. Jeunes adultes. S'impliquèrent, elle en droit queer. Lui en médecine. Amir fit son coming out à 16 ans. Bisexuel. Nous serrant dans ses bras en pleurs de soulagement. Merci de m'avoir montré comment aimer. Notre foyer devint un havre pour ses amis. Discussion tardive sur l'identité. La vieillesse nous guetta doucement, Julien et s'arthrite aux mains. Limitant ses sculptures, mes lunettes pour lire Proust à Amir. Mais l'amour perdura. Un feu couvant. Lors de notre 20e anniversaire. Sur le pont où tout bascula. Nous renouvelâmes nos vœux. Élise officiante. À l'amour qui transforme, dit-elle. Louise épousa une femme. Une ingénieure vietnamienne nommée Lan. Lors d'une cérémonie fusionnant tradition. Théo devint père. Un petit garçon nommé après notre grand-oncle. La famille s'agrandit. Un arbre aux racines entrelacées. Les décennies filèrent. Paris changeant tour éco-friendly. Pride virtuel mais notre essence intacte. À 60 ans. Julien et moi. Cheveux grisonnants. Marchions encore le long de la Seine. Mains liées. Élise. 63 ans. Grand-mère espiègle. Nous taquinait sur nos petits vieux. Amir. Artiste accompli. Exposé à nos côtés. Son style fusionnant nos influences. Une nuit d'hiver.
Julien s'éteignit paisiblement. Un sourire aux lèvres. Entouré de nous tous. Tout a basculé cette nuit-là, murmura-t-il. Et c'était parfait. Son absence creusa un vide. Mais son legs perdura, sculpture dans les musées. Amour dans nos cœurs. Je vécus encore. Écrivant nos mémoires. La nuit du basculement. Élise et moi. Complices jusqu'au bout. Veillâmes sur les petits-enfants. Racontant l'histoire d'un amour né d'une dispute. À 80 ans. Sur mon lit de mort. Entouré de la tribu enfants. Petits-enfants. Arrière-petits. Je revis cette pluie sur Montmartre. Julien à la porte. C'était beau, soufflait je. Élise. Larmes aux yeux. Serra ma main, oui. Frère. Infini.